Virus nyoe macam-macam. Kon beumucéh bak virus nyang na bak corona. Bak aneuk batée bisa Allah memberikan kekuatan mematikan lagée geubri virus bak batée nyang jitiek lé cicém ateueh teuntra Abrahah. Na virus geubri bak jamok lagée geubri keu kaum Namrud jameun. Tanyoe ikab di jamok, meusaboh tuboh hana maté. Namrud, ubena teuntra Namrud, asai ka ikab jamok laju maté. Teungku-teungku yang berbahagia, Aisyah radhiyallahu anha pada satu ketika bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, apa yang dimaksud dengan taun itu?" Hai Rasul, nyang geukheun taun nyan kiban? Geujaweueb lé Rasulullah, "At-ta'unu azabun yab'atsuhullahu ala man yasha. Wa annallaha ja'alahu rahmatan lil mu'minin. Laisa min ahadin yaqa'ut ta'un yamkutsu fi baladihi sabiran wa muhtasiban, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu, illa kana lahu mislu ajri syahidin." Hadis ini riwayat Bukhari. Aisyah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah taun itu?" Ya, geujaweueb lé Rasul, "Taun nyan adalah azeueb nyang Allah kirim kepada siapa yang Allah kehendak." Taun itu adalah azeueb Allah nyang geukirém lé Allah keupada soe mantong nyang Allah keundak. Ya. Geujaweueb lé Rasul, "Wa annallah," dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan taun nyan sebagai rahmat bagi ureuëng mukmin. Ya, meunyoe rahmat pakon jeuet teumakot brat that. Geupeugah lé Rasulullah, "Wa annallahu ja'alahu rahmatan lil mu'minin." Bahwa Allah menjadikan taun itu menjadi rahmat bagi ureuëng mukmin. "Laisa min ahadin yaqa'ut ta'un." Tiada siapa pun orang yang terjadi menggejolak taun, lantas ia tetap pada negerinya. Ia sabar, lagi merasa bahwa ia tetap untuk menerima atas apa saja keputusan Allah, beserta yakin bahwa Allah tidak akan menimpa taun itu kecuali kepada siapa saja yang telah Allah tetapkan dalam ilmunya. Kalau itu tiga prinsip bak ureuëng mukmin, "Illa kana lahu mislu ajri syahid," maka seorang mukmin itu mendapatkan pahala seperti pahala mati syahid. Bapak Ibu yang berbahagia, dalam riwayat yang lain, pada satu ketika, serombongan para sahabat yang di dalamnya termasuk juga ikut Umar ibnu Khattab mau berangkat kepada satu tempat dalam sebuah ekspedisi. Tiba-tiba di tengah perjalanan, datang berita bahwa negeri yang akan dituju itu sedang dilanda penyakit wabah. Penyakit wabah adalah virus yang mematikan. Virus nyoe macam-macam. Kon beumucéh bak virus nyang na bak corona. Bak aneuk batée bisa Allah memberikan kekuatan mematikan lagée geubri virus bak batée nyang jitiek lé cicém ateueh teuntra Abrahah. Nyan virus Allah jok. Bak cicém ujeuen, jimé jigeulawa aneuk batée ngon babah cicém, soe mantong keunong ngon aneuk batée nyan, maté mandum, kareuna na virus bak batée. Geutanyoe meubinoe keunong paleng-paleng keumong teuulée, han teumaté lom. Ubé ôk nyang igeulawa lé cicém ujeuen masa Abrahah. Na virus geubi bak jamok, lagée geubi keu kawöm Namrud jameun. Tanyoe ikab di jamok, meusaboh tuboh hana maté. Namrud, ubé na teuntra Namrud, asai ka ikab jamok, laju maté. Namrud abéh buet-buet jamok capi dalam riwayat maté. Ijih han ék that ilét teuntra Namrud, jikeumiet rab binéh keuleumbu Namrud. Watée ka deuk Namrud, ka ijak intat makanan, pluh jitamong. Nah, ban jitamong jih seulô mantong, jitamong ju lam utak rab idong. Abéh buet maté bak péh-péh droe kareuna sakét ikab jamok. Kareuna jamok hana geubi keukuatan jamok, han maté jitamong lam utak. Virus juga itu. Ya. Tapi geupeugah di Rasulullah, geuyue yakin bak geutanyoe ureuëng meuiman bahwa andai kata umat Islam, lagée geupeugah lé Abi bunoe, lé Abati, meunyoe geutanyoe ka keunong, nyoe ka wilayah keunong lagée keunong Pek Pok jameun watée keunong Muntaber. Jôh beuet-beuet geutanyoe jameun. Na keunong, nyan peunyakét wabah cit na. Taeun cit na nyan. Kon bak manok mantong taeun. Taeun ureuëng. Ya. Jadi taeun nyan azeueb Allah nyang geukirém keupada soe nyang Allah keundak. Tapi bagi sidroe ureuëng nyang meuiman, bila trok taeun nyan, itu rahmat bagi dia. Meunyoe meunan bagi seorang mukmin tak pantas berlebihan takut. Lôn keumbali keupada riwayat bunoe. Watée na beurita di teumpat nyang akan geutuju nyan adalah teungoh teujadinya peunyakét wabah, maka peurintah dari Rasulullah supaya ureuëng nyoe jangan lanjutkan perjalanan dan jangan masuk ke wilayah yang sedang dilanda penyakit wabah. Hentikan dan kembali ke negerinya. Nah, sehingga Umar watée nyan hana masalah, meunyoe hana keundak di Allah geutanyoe ka hana sakét, tajak aju hanjeuet. Wow. Wilayah nyang ka sakét, nyang ka keunong wabah nyan, meunyoe di geutanyoe hinoe gohlom keunong, hanjeuet jak keunan dalam teumpat nyan. Meunyoe di geutanyoe ka keunong hinoe, hanjeuet teubiet, hanjeuet plueng dari peunyakét nyan. Nyan ban sikap ureuëng mukmin. Teuma pakon jinoe di geutanyoe le that meuwot-wot ka meusaboh donya? Kareuna di ureuëng wilayah nyang keunong plueng bak peunyakét nyan, maka menjadi bahaya bagi orang lain. Hana geuteumeung pahala syahid di gobnyan meunyoe gobnyan sidroe seorang mukmin. Nah, kalau dua sikap mukmin menghadapi daripada azab Allah nyoe, maka andai kata di geutanyoe uroe nyoe deungon ka mendunia wabah taeun corona, maka bagi seorang mukmin, andai kata mukmin nyan na di negara atau di tempat nyang ata nyan ka keunong, bagi gobnyan harus geusikapi deungon peunoh sabar, merasa cukup dengan apa yang Allah berikan, ridha dengan keputusan Allah, tanamkan dalam jiwa bahwa siapa yang akan kena adalah orang ma kataballahu lahu, siapa dan apa yang telah Allah tetapkan baginya. Meninggal, maka dia syahid. Peue aneuk teuh, peue apa teuh, peue abua teuh. Meunyoe jinoe na i Malaya, hanjeuet woe keunoe. Hanjeuet, ideh saba. Meunyoe plueng keunoe u Aceh jak puwoe, plueng u Aceh, nyan han teumé pahala syahid. Han geuanggap nyoe rahmat. Peue ta rahmat Allah nyang paleng rayeuk? Rahmat Allah di sinoe adalah geutanyoe deungon tahadapi sakét dan juga meuninggai deungon nyan, nyoe adalah meurupakan jaminan Allah geubri pahala syahid. Rahmat. Deungon maté sabab nyan, le that maté bak jalan gét dum jinoe hana meuteumé pahala syahid. Ai teungoh plueng-plueng moto dum ka meubalek, Honda ka lé mupok, nyang ka meuninggai. Hana teuh meuteumé pahala syahid. Nyoe meuninggai, nyoe beutôi-beutôi ngon nyoe meuninggai. Tapi bagaimana sikap iman kita? Yang kedua, tempat yang sudah kena tidak boleh kita masuk ke wilayah itu. Ya, kalau demikian, calling down peureulée. Pakon, meunyoe geutanyoe tatamong bak wilayah nyang teungoh keunong sama dengan geutanyoe tajak bloe peunyakét. Han geubi, usaha manusia harus ada. Preventif harus ada. Maka segenap apa saja preventif dalam rangka untuk antisipasi, untuk bék menyalar, maka itu adalah tetap untuk diadakan. Bék na persentuhan, bék na geutamong dalam wilayah nyang ka keunong. Karena lam wilayah nyang ka keunong nyan akan menular. Meunyoe kon menular, han geukheun taun. Meunyoe kon menular nyan han geukheun wabah, tapi penyakit yang berproses, bukan seperti penyakit wabah yang spontan meninggal.